Иджы сэ мыхуэдэу зы анэ цӏыкӏу сиӏэщ. Сэнихьэ и цӏэу зы анэ цӏыкӏу сиӏэщ сэ. Ара? Нтӏэ. Мис мыбдеж щыс. Мыбдеж щысщ, анэ цӏыкӏур щыс. Сэбэп имыӏэу. Уэ, уэ уи цӏэр Гуэшкибар жаӏэр лӏо Гуэшкибар? Гуэшкибар жаӏэ, сэ щхьэ Гуэшкибар жаӏэ. Иджы ана, сэ Молэхьэ Бедрий, мыр сэ си анэщ. Шыпшхэ япхъущ. Фэ фэзгъэщӏэн щхьэ сэ сымыщӏэ хуэдэу зысщӏынси зэ сеупщӏынс. Уэ, нанэ, уэ ухэт дахэ, уэ удэнэ къуажэ, хэтхэ урапхъу, уи цӏэр лӏо? Сэ сы-Шыпшхьэблэщ сэ. Шыпшхэ сырапхъущ. Си цӏэр Сэнихьэс. Ара си цӏэр. Уи адэр хэт? Шыпш Фуӏэд. Фуӏэд, Фуӏэд ури. Уи адэм къуэш дапщэ иӏэт? Къуэшищ иӏэт. Зия. Зия, Батырбей, Фуӏэд, а щырат. А щырат. Уэ нэмыщӏ хъыджэбз уиӏэт уи адэ? Сэ нэмыщӏ хъыджэбз. Уэ, уэ ушыпхъуу? Сэ сышыпхъууи? Да. Нэзихьэ жари зы шыпхъу, сэ сышыпхъуу сиӏэт. Адрейхэр иужькӏэ къалъхуа зыгуэрхэщ. Уи адэ къуэшым и хъыджэбзхэу? Ди хъыджэбзхэр Зия тӏу иӏэт. Фатӏимэт, Изэт, Изэт мыгъуэм тӏу иӏэт. Фатӏимэтрэ Махидэрэ жари. Махидэрэ, ы. Зияи Мадихьэрэ Кэбирэрэ жари абыи тӏу иӏэт. Нэхъыщӏэ дыдэм хъыджэбз иӏэтэкъым. Иджы уэ ущыхъыджэбзам щыгъуэ къуажэм ущыдэсым нэхъ фи унэм и гъунэгъуу хэтхэ нэхъ фи гъунэгъут убгъэдэсар? Курывэ ди гъунэгъут. Нтӏэнэ. Курывэ фи гъунэгъут, анэ. Курывэ ди гъунэгъут. Къуэм дэсам лӏот абы я цӏэр яу. Геодет щыгъуадэм. Тӏэкӏу пщыгъупщэжа къуажэм дэса? Алыхь къуажэм дэса сщыгъупщэжын, лӏо сэ къуажэм куэдрэ сыкӏуэжаӏымкӏи, сыкъызэрыдэкӏрэ Алыхь къуажэр дахуэдэми сымыцӏыху. Нэхущхэ дэса? Нэхущхэ дэсым, Алыхь Багъхэ дэсым, нтӏэнэ Курывэхэ дэсым, Къуэнэпщӏейхэ дэсым. Къэпцӏыхужа иджы? Къуэнэмысэ, Къумыкъухэ. Къумыкъухэ дэса? Къумыкъухэ нэхъ ди гъунэгъуу щысащ. Къуэнэпщӏейхэ къуэм декӏэ удэплъэмэ дэсхэр, ар нэхъ фи гъунэгъутэӏэ? Ахэр нэхъ ди гъунэгъущ, амэ ахэр нэхущхэщ. А нэхущхэр. Ахэр нэхущхэщ, а къуэмкӏэ, къуэ цӏыкӏумкӏэ дыхьэхэр. Ахэр нэхущхэращ. Мыдкӏэ къыщысыр, Маргъущейкӏэ ущыкӏуэкӏэ гъуэгумкӏэ къытесыр дэсхэщ, Багъхэщ. Багъхэ, Къумыкъухэ дэс. Къумыкъухэ абыкӏэ мыдкӏэ къыщыс. Апхуэдэу яни нэхущыр дэс, Къумыкъу дэс, Къуэнэпщӏей дэс, Шыпшэ дэс, Дауэ дэс, ушыпш? дэс. Уэ ущыхъыджэбз дэсым, хъыджэбз, уэ нэмыщӏ хъыджэбз куэд дэст. Ахьей, иджы псоми зырыз-тӏурытӏ яӏэт. Пшынауэхэр дэсхэрэт? Пшынауэхэр дэст. Пшынауэхэри дэст, Алыхь, пшынауэ хъарзынэ нэхущэ яӏэт, екӏуу еуэу. Мыс. Нэхущ. Насибэ жари. Насибэ, а, пшынауэт. Пшынауэ Насибэрат. Уэ уи ныбжьэгъут. Фэ фи ныбжьэгъут, уэ уи ныбжьэгъут. Дэ нэхърэ тӏэкӏу нэхъыжь дэ ахэр. Уэ ди адэ Молэ Амин уэ даурэ укъигъуэта, уэ даурэ? О, слъэгъуаӏым, сытеплъаӏым яужьым. Сытемыплъу сыкъратащ. Нэфӏыцӏ щхьэрыуэ. Сэ уэркъ тыну сатауэ щыщ гуэрщ. Нэфӏыцӏ щхьэрыуэуат, япэм ахуэдэу зратыр, уетам уэри. Си адэ мыгъуэмрэ Алыхь, си адэ къуэшхэмрэ башкӏэ зэзэуам сэр щхьа. Мо тхьэмыщкӏэр дауэ птырэ, мо лӏо щӏэптыну ямышэжыну уэ пхъуи, уеттынукъым, жари къэуври, Изэт тхьэмыщкӏэр Алыхь гъуэжам сэр щхьа. Сэ мызыр Думэрэш Мэжидрэ. Джэмыхь Мыхьмудрэ къэкӏуауэ уи пхъур къыдэт жаӏауэ, уэлей сэ мы зыр сэвгъэти, адрейр фэфтынщ. Сэ стыну мыр жери, апхуэдэу саритам абы. Нтӏэ уэ нысашэ укъыщашэм, удыдей укъыщашэм щыгъуэ, адрейхэр пщэдджыжьым кӏуэти ахъшэм къэкӏуэжрэ къашахэс, пэжӏэ? Нтӏэ. Уэ зэ зэ, уэ махуищкӏэ укъаша къудейс. Махуищкӏэ сыкъаша къудейс. Ар даурэ зэрыхъуар? Лӏо, пщэдджыжьым дыкъыщӏэдэкӏти, зы жэщым Къутхьэлей дыщыӏащ. Пщэдджыжьым фыкъыдэкӏри ахъшэм хуэкӏуэу Къутхьэлей фыкъэкӏуащ. Хуэму, хуабжьэ хэмылъу, къызэрынэнум хуэдэурэ дыкъахьащ. Абы жэщым джэгушхуэр яухуауэ, я нышхэр яукӏауэ, Къутхьэлей Гъудэ Бэчыр. Гъут Бэчыр Ахьмэдлыкым фагъэлъэпӏэну. Нтӏэ, цагъэлъэпӏэну. Нтӏэ, ар и адэ и благъэ. Хъыджэбзыр къыхашауэ, ахэри иретӏысэкӏауэ щысу абы я деж сыщӏашащ. Жыӏэуэ Абы я дахэу. деж сыщӏашэс абыми. Алыхь, Алыхь жари къызэхуэсахэу зыӏэтэм зэхэтхэт псори. Нтӏэ. Зыкъомрэ тӏэкӏурэ дыщыс аби ягъашхэс, ирагъафэс, небили я ӏуэхур зэфӏэкӏс абыми, джэгур яублэри нэху щыху джэгу ящӏащ, нэмэз хъуху. Абы щыгъуэ я кэфт, джэгу пщӏынкӏэ ӏэзэхэт. Нтӏэ. Махуэгъакӏуэу яӏэщт хъарзынэ. Шу куэд хъут. Сэ сыкъэзышар шу Алтытэнэ едытэнэ шу хъут. Адрей мыгъуэхэм Алыхь тӏурытӏ щырыщ аратэм ягъуэтыр. Нэхъыбиси хъутэм Алыхь. Джэгур яух, я пщэдджыжьым дахэу нэмэз хъус, джэгур якъутэжщ аби, я ӏэнэр хьэзыру я нышыр къагъэвауэ щыта. Яшх аби зыкъомри дыхьэдэн джэгу тӏэкӏу яублэжри, а къуажэм зэрынэсыр мысымкӏэ. Иджы здэкӏуэну къуажэм Тӏэкӏу да загъэгувэ. Тӏэкӏу загъэгувэурэ, апхуэдэу загъэжьажьэрэ апхуэдэу ящӏ абыми дыкъэшэс, дыкъежьэжри, ШыщӀэшхьэблэ. ШыщӀэшхьэблэ фыкъэсащ. ШыщӀэшхьэблэ дыкъэсащ. ШыщӀэшхьэблэми ӏейни апхуэдэу. Я джэгур тэмэму, я нышыр тэмэму. Кӏэщт Умархэ дей фрашэлӏащ. Да, да. Апхуэдэу, апхуэдэу абы дынэс, абы джэгури яублауэ джэгур зэхэтт ШыщӀэшхьэблэм. Абы апхуэдэу жэщым дыщыӏэри, пщэдджыжь гуэрым дыкъежьащ, мыст. Дыкъежьэжщ абыми, Къарыкъуей дыкъэсыжащ. Къарыкъуей дыкъэсыжри, Къарыкъуей мыст дей. Гъукӏэпщокъуэ. Гъукӏэпщокъуэ Исуф дей. Ар абы я пхъурылъху Нурэ. Нтӏэ. Ти абы абы срахьэлӏэри, ӏейни абы я нышыр укӏау, я дэтхэнэ зыр апхуэдэу. Ӏэмэ, шу зытхухыу дыкъежьар тобэ ярэби ирмыхъуат. 50 хъуауэ жаӏэ, 100 хъуауэ жаӏэ, лӏо ущысхьурэ. Абы щыгъуэ шы куэдт. Уэ апхуэдэу Абы къыщыхьэщӏахэм шухэри къэшэсурэ къытщыхьащ. Нтӏэ, нысашэ фыкъокӏуэ-тӏэ. Апхуэдэурэ дашащ абы нэс. Тӏанэ си пщыкъуэм ар жиӏащ. Жиӏащ, жаӏэ, сэ зэхэсхар. Иджы сэ къуажэм сыкӏуэжынущ. Къуажэм нысашэкӏэ сыкъыдэкӏынущ. Рашад тхьэмыщкӏэрауэ пӏэрэт ар Нтӏэ, жызыӏар? Рашад. Си адэм и нэхъыжь. Нтӏэ, нтӏэ, абы и нэхъыжьыр. Сэ апхуэдэу уэлей лъакъуэр къелэлэхым тесу сэ си нысэр къуажэм дэзмышэну, жиӏэс аби, къэкӏуэжри, а махуэм сыщыӏащ. А махуэм а лӏыхэри щыӏащ. Гъукӏэпщокъуэхэ дей. Хъыджэбзхэри зэхусауэ, щӏалэхэри зэхусауэ, джэгу ящӏу, якъутэжу, аргуэру джэгу ящӏу, якъутэжу, а махуэр а жэщымрэ апхуэдэу кӏуащ. Тӏанэ ӏущтэнэ ӏэжьэ, дортэнэ ӏэжьэ нэкӏуащ. Хъыджэбзри зэрыуису, шынэуитӏ яхэту. ӏэжьиплӏ. Атӏэ, апхуэдэу накӏуэс абыми, абы и аныш гуэрыр щашхри, дыкърагъэтӏысхьэс аби дыкъашащ. Дыкъашэри. Уэрей куэду кӏыхьу дахэу укъашам. О, миллэтым мыс ящӏат ями. Къэпшэну нэгъуэ молэ апхуэдэу къашэ. Шылъакъуэр къылэлэхыу, еплъу абы и пщыкъуэм ищӏам жаӏэу. Дау. Апхуэдэу Алыхь сыкъашащ. Хабзэ хуэдэу къыфӏищащ. Да. Уэ укъыщашам апхуэдэу нысэгъу уиӏат ди унэкъуэщхэм? Диӏащ, нысэгъу диӏащ, Едытэнэ унагъуэ дэст, Едытэнэ унагъуэ ныситӏ яӏащ, нысищ яӏащ, зы нысэ яӏащ, Елкъанэ япхъу я нысащ, Къардэнэ япхъу я нысащ, апхуэдэурэ Къумыкъухэ япхъу, сэ апхуэдэу яӏащ зыгуэрхэр. Нотӏэ, уи Рэшад тхьэмыщкӏэм си адэкъуэш нэхъыжьым и гуащэ Нотӏэ. Нтӏэ, Нотӏэ, Нотӏэ, Нотӏэ жаӏэ, Рэгъунэ япхъу. Рэгъунэ япхъу. Нтӏэ. Апхуэдэу абы джэгушхуэ щащӏащ, джэгуищ, махуищкӏэ зэхэтахэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ куэдрэ джэгу ящӏт. Мис а Тэмэлэ Туфикхэр псори щыӏэт, псори щыӏэу гъунэгъухэм зэбграшащ, махуищкӏи джэгу ящӏащ. Тхьэмадар Махьмудт. Дзэмыхь Махьмуд Дзэмыхь тхьэмадэр. Махьмудрэ Думэныщ Мэжидрэ. Фи тхьэмадэр. Тхьэмадэр. Ахэр къэкӏухьырейуэ. А тӏуращ къыслъыхъуари а тӏуращ, Ахэр. езгъэтыяри а тӏуращ, сыкъэзышари а тӏуращ. Ахэр къэкӏухьырейуэ, хабзэщӏэ ящӏу, шыхэм тесу, Тӏэ-тӏэ-тӏэ. Къэбахътэбэ кӏуэрэ къоугун щыӏэу, Тӏэ-тӏэ-тӏэ. Язкуей къакӏуэрэ зы мазэ щыӏэу къакӏухь. Тӏэ-тӏэ-тӏэ. Ауэдэу. А зэманым яхуэдэт. Куэду дахэу щыӏат. Нтӏэ, пщэдджыжьым нэхущыгъуэм дей, нэху ща иужь моу шхэгъуэхэм дей джэгур якъутэжауэ къудейуэ зы жэндармитӏ къыӏухьащ. Жэндармитӏ, э. Жэндармитӏ къыдыхьэри, Молэ Аминым сомищ ещӏащ. Уи тхьэмадэм. Нтӏэ. Ар тущӏэх. Нтӏэ, Ушкун нэхъ щыӏэнти ар. Уоу. Ушкун, Ушкун, Ушкун щыӏэ сабий. Аскерым кӏуэнущи, филанерым мыст. Абыхэм я пщыгъуэ, я мыстыр, Азей хуэдэр Сиуазт. Абыхэм. Шаркъышлэ Сиуаз. Шаркъышлэ Сиуаз арати. Абы нэкӏуэнущ, некӏуэлӏэнущ мо филанерым жаӏэс махуитӏ нэужьым жари, апхуэдэу къыжраӏэс абы тет. Мыдрейри, оу, Дзэмыхь Махьмуд гъуэжащ. Уоу, гъуэя. Алыхь гъуэгыри пщыхьэпӏэу сигу Къижэсэм, яжри махуищ нэужьым аскерым кӏуащ. Хъуар сымыщӏэт, Алыхь уэ жыпӏэр лӏо. Пщӏыхьэпӏэ плъагъу хуэдэ. Хъуар сымыщӏэт, сызэрашар. Зыри къыбгурымыӏуат. Апхуэдэу сытхьэмыщкӏэт. Лӏо, Алыхь ирмым Ущӏалэу къыщӏэкӏынт, ӏэнэ, ущӏалэт. Ирмым сит къудейт, ирмым. Тэмам, ирмым уитми дэнэ уфт? Нтӏэ, кӏуащ аскерым. Аскерым кӏуэс абыми. Алыхь уари, молэхэр сэ сызэрыдрахьеям хуэдэу, а къуажэм сэ сызэрыдрахьеям хуэдэу, цӏыху драхьея. Тхьэразэ къахухъу. Си адэ мыгъуэм Нэгъуей Къасым и архъэдашт. Шыпш Фуӏэд. Шыпш Фуӏэд. Езым и аскерт, yani езым и аскеру и аскер гъусат. Evet. Нтӏэ, Щоджэн Нурий и архъэдашт, Бжыкӏший Мурат и езым и аскеру, иужьым сурэт сыкъэкӏуэжа иужь сигъэлъэгъуа мыр хэт хэт сымэ жимыӏэр жи. Мыхэр мыращ жысӏэ, мис мыхэращ сэ аскерлыкъ зэзгъэщӏар жери, мыдей зы лӏыжь тӏэкӏу тету. Апхуэдэу сурэтыр сигъэлъэгъуа. А щыри а плӏыри дэст, я аскер архъэдаши плӏыри, къуажэм щыщ. Абыхэм ӏейуэ сагъэлъэпӏащ, Алыхь разы. Нтӏэ, я ныбжьэгъум урихъыджэбзт, унысащӏэт. Абы щыгъуэ нысэми хъыджэбзми къимэтышхуэ, щӏыхьышхуэ хуащӏт. Хуэсакъхэт. Сэ си адэ мыгъуэм къакӏэщӏидзэт, фи ӏэнэмэт къажриӏащ, зыгуэрхэр къажриӏащ, тӏэ мыгъуэ, ауэ мыст щӏегъуэжа мыгъуэт, гъуэгт жаӏэ. Апхуэдэу дыкъашащ. Дахэу укъаша, машаллах. Дахэу сыкъаша. Узынлей кърамыша, сэ сызэрашам хуэдэу. Нтӏэ, дауэрэ тӏанэ удэсыхь, сабийм езыри къэкӏуэжри? Нэкихьитхэри къакӏуэри уасэри яхуат сатэмэ. Хьэуэрам, схуэзэр аскерым къикӏыжа, аскерым илъэсиплӏ къэта, тху Дөрт къэта. сэнэ къэтахэм ящыщ. Дөрт сэнэ Дөрт къэта, сэнэ дөрт сэнэ къэтахэм къэтащ. ящыщ. Иджы мы си анэ зым Лэжьэгъу. итц, зым, иужь, иужь яшым итц. Иджы мыдэ зи гугъу тщӏыхэр Куэд щӏащ. Лэжьыгъуэм къэкӏуэжти, и къуэшри аскэр хъуащ, ар гъэмахуэ кӏуэри. Чэтмэуэ хэтти, яубыдри яшащ ари. Къэкӏуэжти, лэжьыгъэ къилэжьти, ирмыгун щыӏэт, яхъуртэкъым, бышхун щыӏэти, кӏуэжт. Апхуэдэурэ къэкӏуэжащ, езыр къэкӏуэжа, къагъэкӏуэжащ къэкӏуат. Ари апхуэдэу зэфӏэкӏащ. Лэжьыжти, кӏуэжт. Итӏанэ къуажэм ущыдэсым, фыщыдэсхэм ана зэнысэгъухэри, гъунэгъухэри, жэрэгъухэри, фи благъэхэри, фи ӏыхьлыри дауэрэ фызэхущытт, фӏыуэ фызэрылъагъухэрэ? Алыхь, тӏасэ иджырей хьэлыр абы яӏэт. Ахэр цӏыхут, ахэр цӏыхут, ахэр муслъымэнти. Мис мыгъуэми зауэми къыщӏэхуауэ, къулейсызхэу, тхьэмыщкӏэхэу, пэришану, апхуэдэ мыгъуэт. Яӏэ мыгъуэри яшхыжау апхуэдэхэт. Зауэми къыдэхуа къудейуэ. Нтӏэ, зауэми Я къыщӏэхуауэ. адэхэр хэкӏуэдауэ. Нтӏэ мыгъуэ, я адэ хэкӏуэдауэ. Си адэшхуэр Сиуас Хьэфик. Ӏэджэ мыгъуэ, ӏэджэ хэкӏуэдащ абы. Хьэфик къуажэм щӏэс. Къуажэри къуажэфӏт, Мулэхьи фӏыт. Фӏыуэ къалъэгъуа? О, Алыхь хъыджэбзитӏ, зыр Жаныкъуэ и шыпхъур къишащ Лаб. Кӏуэ сабийм и сыпщыкъуэ. Къалэкъуей къакӏуэ сабий Исуф и пхъур нишащ. Алыхь езым я къуажэм щыщу хъыджэбзищ. Къалъытэ, хъыджэбзым сабгъэдэса сыкъэкӏуэжыху. Утрагъэуу Ар щаӏа? къэкӏуэжыху къалъытэ, хъыджэбзым срагъусам Алыхь. Урагъэзэша? Срагъэзэша. Жэщкӏэ щӏалэхэм ар жаӏэт си пщыкъуэхэр. Щӏэфши куэбжэр ину къэщӏыхьауэ, лъагэу. Езыри унэ лъэхъшэ цӏыкӏухэт, унэхэр пщӏантӏэ хуиту пщӏантӏэшхуэти. Шыгъажэ щыфщӏ, шыгъажэ, нысэр къэвгъажи феплъ, жаӏэу щхьэгъубжэмкӏэ къэгуоу. А щӏалэ гъуэлъыжахэр апхуэдэу. Алыхь ущын жыпӏэнумэ. Тхьэразэ къахуэхъутами. Алыхь, модэ Молэхэр фӏыуэ улъагъу, жаӏэ, Молэхэр Алыхь сэ я фӏыгъэшхуэ къызэкӏар. Я анэ къилъхуа я шыпхъум сэр щхьэ фӏагъэжынтэм, Алыхь. Тхьэразэ къахуэхъу. Дэ Алыхьым ӏэнэмэту къыдитащ, дэ Алыхьым мылъхъумэ жари гъунэгъуакӏуэу къыдитащ, жаӏэу. Я шыпхъум ахэр яжраӏэу. Иджы абы къащӏэна щӏалэ цӏыкӏу, ди унэкъуэш щӏалэ цӏыкӏухэм дугьэ яхуэпщӏрэ? Уахуэарэзы? Езыхэми яупщӏ. Ахэми сеупщӏ. Алыхь езыхэми яупщӏ, Алыхьу зи нэмэт псэм хуэдэу сыкъалъагъуу. Абы нэс къикӏ сабийм къисэр, къисэрым адэ и щыӏэм нэс къикӏри, лъагъуныгъэ къысхуэкӏуахэр сэ. Дэгъуэ А схъазынэщ. щӏалэ цӏыкӏухэр. Ди унэкъуэш Кирами Къуэрхъут Хьэтӏоу. Ахэр цӏыкӏут, Ар яӏэт я абы. Зайни яӏэу пӏэрэт? Зайни закъуэ яӏэт. Адрейхэр сэ сыкӏуа иужь къэхъуащ. Бурхан Хьэжмурид Хуцэ. Хьэжмурид закъуэт яӏэр. Зэкаӏеу пӏэрэт? Зэкаӏеу пӏэрэт? Зэкаӏи закъуэт. Аӏэ, зэкаӏейтэкъым лӏэжащ ар. Лӏэжа Зэкаӏи абы иужьым зэкаӏи къэхъуащ. Ар Апсэ Мухьэмэд и Хуцэ, Апсэ Мухьэмэд и пхъу ди къуажэпхъу. Ди къуажэпхъу диники дедэнысэ. Апсэ Мухьэмэд и торын. Къанжэ япхъу, Шанэ Зикр Ахьмэд Тыкыр. Къашатэкъым. Фэ уоужь къыщаша. Сэ сяужь. Ар сэ сяужьым куэдкӏэ сяужь къаша. Ар ар сэ сэ къыздаша. Абы щыгъуэ ана пхъэгущ пхъэ гущэ фит, пхъэгущэ, пхъэгущэ. Ахьэщэ. Щыӏэт. Ахьэщэ. Абы нану цӏыкӏур ятӏэм хэлъу ивгъэгъуэлъхьа иужьымкӏэ. Си си ном хуэдэу щывгъэ щыщӏэвупскӏэкӏэ фи лъапэр моду пхъэм теуэу, теуэу. Щыфӏэвупскӏэкӏэ зыгуэр ар жыфӏэрэт? Мимэ, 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 янэ. Фызыжьхэм жаӏэт, янэшхуэхэм жаӏэт, янэ цӏыкӏухэм ахэр жрагъэӏэнт. Емыкӏутэ. Нытӏэ. Емыкӏушхуэ щыӏащ. Хабзэшхуэ щыӏащ. Ди адэ мыгъуэр, ди адэ мыгъуэр ӏейуэ нэмэзкӏэ фӏыт хуэсакътэӏэ, нэмэз блигъэкӏтэӏым. Алыхь си анэм, си адэ мыгъуэри къысхуэсакъти, си адэ шыпхъу Тэхъуадэ дэсым, хьэфтэ дэн, хьэфтэ хьэфтитӏ димыгъэкӏт, и къуэхэм языхэз зимыгъакӏуэ. Тохъэ Самий сымэ я анэ, уи адэ шыпхъу дыдэу Си адэ шыпхъу. Чырамий сымэ я анэ. Тӏэ къыпхуэсакъынс абдей О, ар сэ гъунэгъу. хуабжьу къысщхьэпащ. Анэлэрын анэ си Хуабжьу къысщхьэпащ. Нэ дахэ. Аллах сох шыкур. Икӏи мыгъуэ, мис зыри тхуэмыщӏэжу, зыри тмыцӏыхужу дыкъэнэжащ дэ сэ. Алыхь хуабжьу къимэт къызата. Аразэ къахухъу. Зы си къимэт ямыгъэкӏуэда. Зы махуэ гуэрым Нотӏэ къызэупщӏащ, Нотӏэ рэхьмэтлыкыр. Бэдри сэ жэнэтым сыкӏуэну пӏэрэ, жиӏащ. Нтӏэ, и ӏуэху тӏэкӏур иухыу къыдэхуэмэ, абдез къищтэти, хьемэ куэшэм дэтӏысхьэти Къурӏэн еджэт, пэжыӏэ. Уэ, Нотӏэ, жысӏащ. Уэ умыкӏуэмэ, хэт кӏуэну, уэлэхьи укӏуэнум, жысӏащ. Уамыгъакӏуэу сымыдэн, жысӏащ. А Къурӏэным итыр пэжмэ къыщӏэбгъэщаӏым, къэбджэдыхьаӏым, уубаӏым, уефаӏым, укъэфаӏым. Мис мы уи сабийхэр уи бгъэгум щӏэлъу, дэ билэ къэплъхуам хуэдэу дыкъэплъэгъуащ. Уэлэхьи уэ умыкӏуэу сымыдэн, Нотӏэ. Жэнэтым сэ узгъэкӏуэну жысӏащ, пщӏэрэ? Уэ Алыхь уэ ущӏалэ дэгъуэм, жиӏэт. Тӏанэ, тӏанэ тӏэкӏу-тӏэкӏу сабийми зы хьэфтэ хуэдиз дэкӏа иужьымкӏэ лӏэныгъэ гугъу тӏэкӏу тщӏыт. Сэ тӏэкӏуи Къурӏэн седжауэ зэкыр къызжеӏэ, жери зэкыр жысӏэти, дылӏэжынущ, дыкъылӏэжынущ щыжиӏэм щыгъуэ сэ зыщӏар пщӏэрэ? Махуэхэм тӏэкӏурей Азраил мыхэмкӏэ къыщекӏухьри жысӏащ. Шыгебыхъуей Къэтыхъухьэблэ зыгуэр ар дунейм ехыжати, зыхуэсакъыж, Нотӏэ, жысӏа, зыхуэсакъыжми сымыщӏауэ. Ди анэ япэ лӏэну пӏэрэ, уэ япэ улӏэну пӏэрэ, жысӏэри сыдэгушыӏащ. Алыхь сымыщӏэ мыгъуэ жиӏащ. Абы къыпидзэри, сэ япэ сищынси жиӏащ. Куэшкибари си яужь иту нрекӏуэж, жиӏащ пщӏэрэ. Гушыӏэрейт, гушыӏэрт, дахэу гушыӏэрт. Ар апхуэдэу сыдэгушыӏэр иужьым, уэлей Нотӏэ, ныжэбэ зы пщӏыхьэпӏэ слъэгъуам жысӏам хуэдэу къызэшхыдэу. Уэ ӏей, пасэу себгъажьэ, сыбгъэкӏуэж, зыми Гуэшкибэр Алыхь ӏей-лысэ нэхъуэ къомыгъэкӏуэж. Зэ къэбгъэкӏуэж ӏэ жери пщӏыхьэпӏэу слъэгъуащ, жысӏати. Дыхьэшх мыгъуэ. Уэлей абы щыгъуэ ар цӏыху дахэ, цӏыху гъэщӏэгъуэнэтэм. Ерыскъыр фӏыт, яшхынур куэд, хьэщӏэ я куэд. Ди адэ мыгъуэр. Я укӏытэр, я нэмусыр дэнэ щыӏэ иджы? Дэнэ щыӏэ, дэнэ щыщӏэну? Лъэтэжа зэткӏэ. Жытӏэурэ шхыфӏэддзэжащ, ӏэнэ шхыфӏэддзэжащ. А ди пщӏантӏэм дэлъа берекетыр, ар щӏыдэлъар фэращ. Хьэщӏэ ди куэду. Хьэщӏэ, хьэщӏэ епсыхт дунейм тет хьэщӏэ къытхуэкӏуэу. Дгъэхьэщӏэ ауэ. Жэщ хьэщӏэншэу дыкъэнами, Ердуаным утетти пщӏэжыта. Созэш хьэщӏэ къэкӏуаӏым ныжэбэ жыпӏэти. Ныджахэм щыгъуэ дгъэшха, дгъэфа, дгъэхьэщӏахэм, яу, фи пщӏантӏэр сыту берекетт. Сыту уи адэ Эмин лӏы дэгъуэт, благъэкӏэ, ӏыхьлыкӏэ, ныбжьэгъукӏэ фӏыт. Мэжджытым зыщӏыр зы нэщӏ мазэ игъэшха. Щыращ, къишурэ, зы нэщӏ мазэ. Уэ, анэ, сэ сызэгупсысри. Лӏищ щыӏэти, лӏищри игъэшха, гуэныхь сщӏыурэ. Сэ сызэгупсысри. Иджы уэ Алыхьым и шыкуркӏэ куэдрэ упсэуащ. Алыхьым хъеркӏэ дыхьэ дяпэ уригъэт. Алыхьым уи хьэкъымкӏэ нэхъ хъер къыпхуищӏэ. Мыдэ, сэ жысӏэм къедаӏуэт. Ди адэ мыгъуэ нэмэзкӏэ фӏыти пщэдджыжьым нэмэзым кӏуэт сэ сщӏэжым. Игъащӏэм зы рэкыхьэт игъэкӏауэ слъэгъуакъым ӏэмал игъуэту. Ар нэмэзым кӏуэу къэкӏуэжауэ пӏэм хэлъу сэ услъэгъуакъым. Услъэгъуа? Ар пщэдджыжь нэмэзым кӏуэу къэкӏуэжажымкӏэ уи мухьэжыр собэр зэщӏэгъэпсауэ, уи кӏэтӏрофыр ежьэу илъу, уи хьэнтхъупсыр къавэу къыщӏэбгъэхьэжт, пэжыӏэ? Итӏанэ пхузэфӏэкӏкӏэ хъызмэт пщӏэт, щӏакхъуэ бгъажьэт. О, сэ махуэм кӏэщӏу узыгъэлэжьа пщыхьэщхьэм нэху щыху тхэпщӏыхьыжу, цылъэбэд схуэпщӏу. Щомыгъуэри мыщтэ, псори ӏэкӏэ ящӏт, ӏэджэ хуэдэу. Щыӏэт, дэ Ныджы, ныджы уэ мы гъащӏэ кӏыхь ущӏэхъуар зыгуэрым и дугьэ къыплъысащ. Уи уджудыр лэжьати, мэпсэу. Ныджы, ныджы щыӏэм хуэдэӏым. Фэ уэ узианэ си сыт жыӏэжын адрей уэ уи гъуса ди ныкъуэш нанэхэми псоми, дадэхэми, сэ псоми сахуэарэзыс. Я хъерри, я бэрэкэтри гъэщӏэгъуэнт. Гъэщӏэгъуэнт, гъэщӏэгъуэнт. Ахэр дэнэ щыӏэжмэ, ахэр кӏуэдыжамэ, Джэнабу хьэкъыу гущӏэгъу къытхуищӏ. Тхьэм жиӏэ. Аллаху Тэхьэла нэхъыкӏэж щыӏэс Алыхьым дыхахуэдэ димыщӏкӏэ. Амин, амин. Мис мы илъэситӏущым тшэча уолъагъу. Итӏанэ зы фызабэ дэсмэ и мэшыр хухалъхьэт. Дэ Къыхуалэжьт, Алыхь къыхуалэжь, хуакӏыщтэжт. къыхуалэжь. Фыкӏуэ абы и гуэрцэр щӏэфх, абы и хъармэныр фыкӏуэ. Уэлей ныджы зы псы фалъэ къыпхуамышиин, Алыхь зы псы къыпхуамыщтэн фалъэ. апхуэдэу. Ананей, Дэ зэлӏэу къуажэм Алыхь зы самэ якӏыщтауэ зытӏу нэхъ бгъэдэмытмэ ежэнти, чэуал зырыз яӏыгъыу Нтӏэ. къахьыжынти къыщӏакӏутэжынти. Зыгуэрым унэ ищӏмэ хьэнцэр яӏыгъыу кӏуэти, ятӏэ хурадз. Алыхьу сыти жыӏэ ди псэуэлъэкъуэм ирымыгуным ягъувам а унэр. Ей жаӏэ Ей сабийм. жаӏэ сабийми. Ныджы къыпхуащӏэну пӏэрэ унэ щыпщӏкӏэ къакӏуэхэу сыту? Нази, нэгъуей Назиррэ сэрэ мис мыпхуэдэу къэхъеяуэ дыуэршэру ди чэтыр ящӏти, абы и деж дыщыст, зытӏущ дыхъуу. Мис мыдгид зэрыпсалъэм хуэдэу допсалъэ Назиррэ сэрэ. О, жиӏащ, уэлэ, иджырей дуней, а дунейр къэпхьыжу мыбдеж къытомыгъэхьэжыфын, жиӏащ. Абы Ар щыгъуэ дэнэ билэ щыӏэж, ар дэнэ щыӏэж, жети. Абы щыгъуэ билэ фытхьэусыхэт. Дытхьэусыхэт, да. Ныджы дэ дытхьэусыхэмэ, Да. демэки абы щыгъуэ фщӏэтхьэусыхэр фыгузавэти, аращ иджыри дэ догузавэри. Да, да. Мис. Алыхь цӏыху дахэ щыӏа, Алыхь цӏыху муслъымэн щыӏа, Алыхь игъащӏэкӏэни къэхъужын сытыжын. Уней пэжым. Алыхь а дунейм и дурымрэ а цӏыхухэмрэ Алыхьым гущӏэгъу къахуищӏ. Еды ебанджум дунейм къыщигъэщӏам, ар жыпӏэмэ десымлаф хъунущ. Хабзэ Къэхъея ямыщӏ, сыжызоӏэ, хабзэ. Алыхь духьэ яхузощӏ. Я хабзэхэр, я адыгагъэхэр, я бзэхэр дэнэ здэкӏуар? Ар къэкӏуэжынукъым зат. Ар тӏэкӏу уи жагъуэ хъурэ, ана? Си жагъуэ хъу дэнэ къэгъэна, сыщыгъуэжым мэхъу. Ныджы мис мы си къуэрылъху цӏыкӏум адыгэбзэ ищӏэкъым мыбы. Мы цӏыкӏум хуэдизыр Къурӏэн яӏэщӏэлъ мыгъуэ нэхъ щыкъакъым дэтэтэ. Дэнэ Амэ апхуэдэ? тхузэфӏэкӏыжым, диӏугъэтыжым, амэ зыхуэсакъыжым тӏэкӏу яцӏыху, зыхуэмысакъыжмэ зэфӏэкӏ. Алыхьыр яӏэс, Алыхьым гущӏэгъу къахуищӏ. Джэнабу хьэкъым псоми къытхуищӏ Тхьэм Аллаху жиӏэ. Тэхьэла. Тхьэм жиӏэ. Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуищӏыну солъэӏу. Алыхьым хъеркӏэ ущигъэӏэ, хъеркӏэ ди утщхьэщигъэт. Жьыщхьэмахуэ ухъу, жыхуаӏэм хуэдэ си Тхьэм и шыкуркӏэ уи акъылри уи уджудри фӏыси. Алыхь куэд мыгъуэ сщыгъупщэжащ. Иджы мы зы илъэсым нэхъ пэришан сыхъуащ. А тӏэкӏу нитӏэри ягъэкӏыным, а тӏэкӏухэр тӏэӏэу. Зэри мыгъуэ. Сэ си ныбжьэгъу мыгъуэхэм плъагъуэ я хьэлыр, а си пщыпхъум плъагъуэ я хьэлыр, ар сыт хуэдэу гукъеуэ щӏырэ, ар зыру делэ хъуами. Шэмиданыжь мыгъуэр зыру делэ хъуами. Сымаджэ хъуамэ. Сэ апхъуэ сымысэгъурэ куэдэ ари зыщымыщ хъуа. Дэ жьы Си хъури акъыл тӏэкӏури Алыхь иманымрэ си акъылымрэ сигъэӏэ. Си акъылымрэ си иманымрэ сиӏэу сыпсэумэ си насып. Фэри фи насып, фэри гуэныхь къэфхьынкъым, сэри къэсхьынкъым. Çocukken oynadıkları oyunlar var Allahu mıydı? Teala Baba. хуегъазэ. Allahu Teala Зулджэлалу хъейр Тыркуем кърилъхьэ. Тхьэм жиӏэ. Муслъымэнхэм къахуищӏэ. Тхьэм жиӏэ, Зыхуейхэр, Тхьэм я жиӏэ. Рэби. Тхьэм уи дугьэр къабул ищӏ. Я Алыхь, си дугьэ тӏэкӏур къабыл щӏи, гугъуехь зи цӏэ муслъымэн цӏыхум йумыгъэлъагъу. Джадэ тӏэкӏу дехыжынси.